Sheikh Gw'Omukago uri mushuganisa wa PLU ahabwe cyange cya Kigezi kandi ubera ari umugenyi mukuru nashobora ko kigenderwa cyo kutaho umupira ogu no kurenga bayongera inkoregana hagati ya PLU n'ekibina cya Rwansiriza bari kwetebekanisiza akaruru kabona utereho no kwakira umwebembezi w'ihanga umshweka cya Kigezi kurengana NRM na PLU yatuko pamoja tukasharamu kugira ngo habeho emizano itarashwana umucakabare ugenderere kugira ngo nyweze ningashamisirize enkorengana ya PLU hamwe na NRM. Abantu bagira ngo gene ntandukwa tarho kumura bine kurondera President Museveni n'abantu kureba ngo bayijombuinji kumbuga bugana kigendererwa cyo musano bw'irizoba na no ku it's a beginning nengashi okutandika ko ku mobilize ya President Museveni okugira ngo yaza kutorwa kandi abantu bagira mu mutsi abantu bagira mu mutsi onko mwebembezi w'umucara mu municipality ni panisiriza kunitwisha kumantweta bacara abo kanashanga bacikunzire nashanga bacikunda bashimirirwe munonga ahabwica baherizo Arnaito Brian hamwe na Tayiwa Padi nabagira ngo umupira nakabonero ko kunywanisa abantu oteireho no kubateranda hamwe amangu umupira niko kabonero akarakizayo kunywanisa abantu cyo atuma turaguma turakakozesa aho turazabona umujye ibintu byone turakora turena ngo abantu bagume bari hamwe kugira ngo akubonire bagwa twegesa kwatanyisa kubera kimwe nk'abanya-Uganda gukorera hamwe kandi tukasigara turakora n'amani kugira tutunguke kubanga abantu binzi bija bari umupira gwitu talent mu Kigezi region ibintu byo nabibonire masema aho mpira ogugire kuhendeja timu y'abanywano ba Genomhus esingire na gore mu harusha ubu bari kutera timu y'abanywano ba President Museveni gashakwa kusubatamanya ahabwa tayari wese